Ciao a tutti, ciao da Salvatore Marino, il maschio, il maschilista mondiale al 100% Vi svelo un segreto incredibile Io ho una figlia segreta, una bambina Una bambina bellissima, bionda, ovviamente, e gli piace fare l'artista Ve la presento, si chiama Anna, Anna Greta Vieni figlia mia, vieni, vieni, che bella, guardate che bambolotta Ma guardate che bambolotta, che vuoi fare da grande? Il maschio 100%? L'artista con il maschio 100% Ti piace il tuo papà? Ti piace il tuo papà? Ti piace il tuo papà? Che gli fa alle donne il tuo papà? Di tutto e di più Le ama o le odia? Le odia, le ama, le odia E poi le odia E poi le odia Ma che dico? Allora, adesso io ti faccio la... Tu fai la nanna, ti addormende Io ti canto la nanna, nanna maschilista La nanna, nanna maschilista Allora, tu addormende Ninna, nanna, nanna Ninna, oh Questa bimba Chi la do? Io la do Alle femministe Acide Sinistre E dormi!